9-16. Jaguar właśnie strzelił bramki i prowadzi zmianowe połamy 1-0. A już zapraszam do siebie pana Piotra Klechę, dyrektora Górnego Ośrodka Sportu. Hubert, pozycja. Przejdzie. Hubert, pozycja. Hubert, źle. Hubert, ruchu więcej. Hubert, ruchu więcej. Zmęczony jesteś, Hubert? Brawo, brawo! Spokój, czas. Ziemią. Brawo, dawka! Czas. Adrian, szybciej, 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 Adrian, szybciej, szybciej. Brawo! Hubert, do końca! Brawo! Daniel, pozycja. Daniel, pozycja. Daniel, podania. Brawo. Pozycja. Pilnować. Nie. Dawać, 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 dawać. Mateusz. Bliżej, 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 bliżej.
Dokładnie, tak?